Регионти инвестици стандартне пурнӑҫласси ҫак ятпа Чулхулара ҫӗршыв тӑрӑхӗсен йышӗнчи форум иртрӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл регионти инвестици политикин аталанӑвӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. 2021-мӗш ҫулта Раҫҫейри экономика аталанӑвӗн министерстви ҫӗнӗ инвестици стандартне хатӗрленӗ. Ӑна регионсенчи ӑнӑҫлӑ ӗҫсене тӗпе хурса йӗркеленӗ. Шухӑшӗ пур, укҫи ҫук. Укҫи пур, сӗнӳ ҫук. Час-час ҫакнашкал пулать. Ҫӗнӗ стандарт шӑпах шухӑшлавҫӑпа инвестора пулӑшать те. Ку ҫӗнӗлӗхе малтан 12 регионта сӑнав мелӗпе пурнӑҫа кӗртнӗ. Хыҫҫӑнах унта ытти региона та явӑҫтарнӑ. Ҫав шутра нумаях пулмасть Раҫҫей йышне кӗнисене те. Ӗҫлӗ Раҫҫей хаклавӗпе Чӑваш Ен инвестици стандарчӗ лайӑх пурнӑҫланакан регион шутланать. Чӑваш Республикинче ҫак ӗҫе питӗ тарӑнӑн хамӑр явапа туйса пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Пирӗн ҫитӗнӳсем те самаях пур. Паян эпир хамӑр хамӑр шухӑшсене ҫакӑнта калама пултарни пире, паллах, ӗнтӗ савӑнтарать. Унсӑр пуҫне вӗсене сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн малалла ӗҫлесе пымалли шухӑшсене те пӑртак ылмаштармалли меслетсем не те туйса илтӗмӗр тесен те юрать. Ҫак калаҫусене ҫывӑх вӑхӑтра эп шутласа тӑрап Раҫҫей Федераци Президенчӗ патӗнче сӳтсе явса кирлӗ пек кирлӗ йышӑнусем ҫирӗплетсе ҫӗнӗлӗхсене курасса шанса тӑратӑп килес ҫулах. Иртнӗ ҫул Чӑваш Республики укҫа хума илӗртекен регионсен йышне лексе 17-мӗш вырӑна тухрӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхпе инвестици стандарчӗпе ҫине тӑрса ӗҫлекен регионсем налук тытса юлнине саплаштарма патшалӑх енчен пулӑшу илме те пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ проектсене, инвестицисене тунӑ чухне тата вӗсене ҫӗнӗ майлӑ йӗркелесе пынӑ чухне енчен те пирӗн ӳнерҫӗсем, пысӑк предприятисем инвестици енӗпе кӑна мар, ҫут ҫанталӑк енӗпе кӑна мар тата халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырас ӗҫе хутшӑнса пырса вӗсене тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ пулсассӑн тӗрлӗ программӑсемпе, паллах, вӗсем патне патшалӑх енчен те налук енӗпе тата ытти енӗпе тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхсем те пани тӗрӗсрех пулать. Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.